jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kita melihat orang-orang kafir, orang-orang yang tidak mendapatkan hidayah, yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita pun tidak berprasangka buruk kepada mereka. Senantiasa kita doakan agar mereka mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa in kunta minal akhyar fahris وإن كنت من الأخيار فاحرص دائما على أن تسيء الظن بنفسك فحينئذ تسعى في تركها وإن أحسنت الظن بنفسك فإنك تسعى في تدنيها. Jika memang engkau menjadi orang-orang yang baik, senantiasa juga husnuzon kepada dirimu, berprasangka baik kepada dirimu dan atas apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada dirimu. Dengan cara seperti ini, insya Allah engkau akan naik derajat insya Allah Subhanahu wa taala. وقد كان السلف الصالح يقولون لربهم إن كنت من الأخيار فلا تسيء الظن بأحد من العباد إن رأيت صالحا فاعتقد فيه الصلاح وأن رأيت عاصيا فاسأل له التوبة والتوفيق للتوبة وأن رأيت كافرا فاسأل الهداية إلى الإسلام ولا تحتقر أحدا من العباد فإن ذلك يوقعك في سخط رب العباد. Senantiasa berusahalah jangan berprasangka buruk kepada hamba Allah Subhanahu wa taala, siapapun dan apapun model daripada hamba Allah Subhanahu wa taala. Hindari prasangka buruk kepada mereka. Jika memang mereka adalah orang-orang soleh, jika mereka adalah orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa prasangka baik kepada mereka. Dengan kesalehan mereka, mereka sampai kepada Allah. Dengan kesalehan mereka, maka mereka menjadi baik. Kalaupun yang kita lihat, yang kita saksikan adalah orang-orang yang enggak soleh, orang-orang yang enggak baik, orang-orang yang bermaksud kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan juga kita berprasangka buruk kepada mereka. Kita doakan mereka dan kita minta, kita ingatkan mereka untuk bertobat kepada Allah. Memandang Nabi sebagai utusan Allah, tapi mereka hanya memandang Nabi sebagai anak yatim dari keturunan Abdul Muttalib. Makanya terhijab daripada kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فاحرص على مجالسة الأخيار تفوز بالخير والأسرار وانتبه من مجالسة الأشرار يلحق العار في الدنيا والنار في يوم القيامة. Senantiasalah berusaha berkumpul dengan orang-orang yang baik. Dan itu maka kita akan beruntung dunia dan akhirat kita. Dan berhati-hatilah jangan sampai kita bergaul berkumpul dengan orang-orang yang tak baik, orang-orang yang buruk, orang-orang yang jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena itu hakikatnya adalah penyesalan dan kelak adab neraka Allah Subhanahu wa taala. واحذر أن تسيء الظن. Memandang orang soleh itu ibadah. Memandang wali itu bagian daripada ibadah. Sebagaimana tadi yang sudah beliau sampaikan, berkumpul dengan mereka orang-orang wali, orang-orang soleh itu juga bagian daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengambil ilmu kepada mereka itu juga bagian ibadah dari Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan terhadap orang soleh aja itu nilainya ibadah. Bagaimana dengan memandang baginda? Bagaimana memandang makhluk yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu tentunya adalah puncak daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Muncul pertanyaan, ketika di zaman Nabi banyak juga manusia melihat Nabi, memandang Nabi, tapi kenapa tidak ada hasil nyata bagi mereka? Malah mereka memusuhi Nabi, mereka menyakiti Nabi, mereka mengganggu Rasulullah SAW seperti Abu Jahal dan lainnya. Kita jawab, mereka memandang Nabi itu bukan dengan pengagungan. Mereka memandang Nabi itu bukan memandang Nabi sebagai Habibullah. ولهم العبادات الشيء الكثير مع هذا يشهدون أنهم مقصرون في حق مولاهم سبحانه وتعالى. فلهذا تركوا مقامات عاليات. فأما الذي يشهد التشمير ويشهد أنه عامل فذاك هو المعجب بعمله لأنه رأى عمله والعجب محبط للعمل من باب أولى الكبر والعياذ بالله. Kita perhatikan bagaimana orang-orang soleh, mereka ahli ibadah kepada Allah, mereka sujud, ahli zikir, ahli sholat, mengerjakan ibadah yang begitu hebat, yang begitu banyak sekali. Tapi kita saksikan dari ucapan mereka, apa yang nampak daripada perbuatan mereka, mereka masih merasa kurang, mereka masih
kurang sempurna beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perasaan seperti itu, husnuzon kepada dirinya seperti itu, maka dia akan senantiasa berusaha untuk meningkatkan kadar keimanannya kepada Allah, kadar ketakwanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga semakin naik derajatnya, semakin tinggi sisi derajat mereka yang merasa sudah cukup dengan ibadahnya, merasa cukup dengan apa yang dilakukan selama di atas dunia, maka orang itu terhijab dari tambahan kebaikan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. ما وضع نور في قلب عبد إلا بعد أن يخالف نفسه وهواه إلا بعد أن يكون هواه تبعا لما جاء به حبيب الله ومصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Tidaklah cahaya keimanan, cahaya ibadah itu akan Allah berikan dan Allah tempatkan di hati-hati orang beriman, kecuali setelah orang beriman itu berusaha untuk senantiasa melawan hawa nafsunya, melawan keinginan syahwatnya, karena keinginan tersebut menghijab daripada cahayanya Allah Subhanahu wa taala. قال الأبوصيري رحمه الله: والنفس والشيطان فاعصيهما وإنهما محضاك النصح. Imam Busiri dalam qasidah bertanya pernah mengatakan, sesungguhnya hawa nafsu dan setan, lawanlah keinginannya, lawanlah mereka bersemua, walaupun hakikatnya seakan-akan mereka menasihati engkau, lawan nasihatnya. إذا وقع في قلبك بغض على أحد أو الشيطان أراد منك سوءا بأحد فأحسنت إليه فذلك أفضل من قيام ليلة وصيام نهار. Jika ada perasaan dalam hati kita kebencian kepada seseorang, atau setan menggerakkan hati kita untuk mengganggu orang lain, menyakiti mereka, maka kita lawan dengan cara apa? Kita berbuat baik kepada orang tersebut. Kita berbuat baik, memberi kebaikan kepada orang tersebut. Perbuatan kita baik tersebut kepada orang tersebut yang sebetulnya kita ingin untuk mengganggu dia atau menyakiti dia, maka itu perbuatan lebih afdal daripada sholat dan ibadah lain yang kita kerjakan. لكن نتذكر الخطأ ثم نطلب العفو ممن أخطأنا عليه. فإذا أردت أن تعين أخاك على طاعة الله فتسامحه، وإذا كنت لا تريد أن تعين الشيطان على أخيك لا تسامحه، فمن أسترضي ولم يرضى فهو شيطان. Kita semua pasti pernah berbuat salah, dan paling awal bersalah adalah memaafkan kesalahan orang lain. Kalau memang ada orang berbuat salah kepada kita, kita maafkan, maka sehakikatnya kita bantu orang tersebut. Kita maafkan, kita bantu orang tersebut untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika ada gangguan yang menentang kita, terus kita lawan juga dengan gangguan-gangguan lainnya, maka hakikatnya kita membantu setan melaksanakan dari skenario setan untuk memecah belah di antara kita. حتى طمع الشيخ إبراهيم بن أدهم حتى أسقطه أرضا، ثم قيل له ما تعلم زهد زمانه يا يطلب العفو والمسامحة مهون ما قال من حين ما سقطت الأرض سامحك قلبي ودعوت لك بالهداية. هذه القلوب السليمة ما تحمل شحناء ولا بغضاء ولا حقد ولا حسد على أحد، خصها الله سبحانه وتعالى وجعلها محطة لتنزل الأنوار والبركات منه سبحانه وتعالى بواسطة سيد الأبرار محمد صلى الله عليه وسلم. Seseorang menyakiti seorang saleh Ibrahim bin Adham. Ketika itu sampai pada titik di mana Ibrahim bin Adham itu dibanting, dijatuhkan ke tanah. Ketika orang-orang menyaksikan tersebut, mereka menegur orang tersebut, "Hei, kau nggak tahu tak? Yang kau sakiti, yang kau banting tadi, ini adalah orang saleh, seorang hamba soleh, ulama besar di kampung ini. Kau nggak tahu tak siapa dia? Siapa adalah Ibrahim bin Adham." Nangis dia. "Kalau Anda, mohon maaf kalau Anda menyakiti Anda." Ibrahim bin Adham mengatakan, "Dengan begitu engkau pertama kali banting diriku, aku telah maafkan dirimu. Dan aku doakan engkau dengan kebaikan," kata Ibrahim bin Adham. Itulah seharusnya kita hilangkan dari hati kita sifat kebencian kepada siapa juga daripada hamba Allah Subhanahu wa taala. Sifat keinginan kita untuk menyakiti saudara-saudara kita. Dengan cara seperti itu, maka cahaya yang Allah Subhanahu wa taala turunkan melalui ibadahnya akan masuk ke dalam hati kita semua. هذا إذا جاء المريد عند أحدنا المشايخ
ممن اتصل علمه بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، ممن اتصل أدبه وتربيته بسيد المربين وسيد المعلمين وسيد المؤدبين محمد صلى الله عليه وسلم. أول ما يخرج من قلبه الخساسة والبغضاء ويملأها بالمحبة. فإن شيخ يأمرك بالبغضاء هذا أخ إبليس، وليس أن يصلح أن يكون شيخ. شيخ يأمرك بالمحبة والصفاء لكل أحد والنفع لكل أحد، فهذا الذي ينبغي أن تجلس بين يديه. Oleh karena itu, ketika seorang santri datangi seorang guru yang ilmunya bersambung kepada Nabi Muhammad SAW, yang ajarannya, adabnya, perilakunya bersambung kepada Nabi Muhammad SAW, sangat membawa kebaikan kepada umatnya. Senantiasa guru itu mengajarkan untuk berbuat baik kepada siapapun daripada hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak menyakiti mereka, tidak mengganggu mereka. Dan jika ada seorang guru mengajarkan kebencian kepada lainnya, ketahuilah bahwa guru ini adalah guru daripada saudaranya iblis yang senantiasa mengajak untuk mencerai mereka umat manusia. جاء رجل عند حسن الصالح فقال له أريدك أن تعلمني اسم الله الأعظم. فقال قم بنا نخرج ونطوف في هذه البلاد. فخرج يطوف في البلاد، فبينما هو إذ رجل أقبل من الوادي وهو يحمل حزمة من الحطب، فبينما هو كذلك يمشي في الشمس إذ جاء أحد ودفعه وأسقطه على الأرض وضربه. فقال له الشيخ لو كنت في مكان هذا الشايب وفعل بك ما فعل به، وكان عندك اسم الله العظيم الذي ما سئل به إلا وعظ ولا دعي به إلا أجاب، فما كنت تفعل؟ قال لدعوت الله عليه بالحال الأعظم، سقط على الأرض ولم يدعو على أحد. ملأت قلوبهم رحمة، خلافة كاملة عن سيد العباد محمد، لهذا استأمنهم على سره ونوره. وأما من هو بلا رحمة ما يداسر ولا نور في قلبه، يكفي أنه يموت على الإسلام فقط، وعسى أن يموت على الإسلام إذا كان متصف بصفة أهل الإسلام وقد سلم المسلمون من لسانه ويده. Seseorang mendatangi seorang guru, seorang soleh. Orang ini berkata kepada orang soleh tersebut, ajari aku Ismullahil A'zam. Kita ketahui, kalau kita mengetahui Ismullahil A'zam, nama Allah yang paling agung, maka tidaklah kita berdoa dengannya, doa kita pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru ini mengatakan, ayo kita keliling dulu, ayo jalan-jalan di kampung ini, kita lihat keadaan kampung ini, insya Allah nanti ajari. Ketika mereka berjalan-jalan di tengah kampung